pas vraiment envie de reparler, mais bon. Mon psy et ma famille me sur tous que ça me fera du bien d'enregistrer mon histoire et de la réécouter de temps en temps. Que ça me permettra peut-être de se comprendre et de me pardonner à moi-même. Je ne te pardonnerai jamais. Je m'appelle Kenji. J'ai un grand frère et 6 petites sœurs. 3 paires de jumelles. Mais la dernière paire n'était pas encore née à l'époque. Par contre, moi, j'avais aussi un frère jumeau. On était nés de la même poche. Et on était inséparables. C'est justement la cause. Moi, j'étais un véritable poltron. Je n'osais rien. Même un toboggan pour bambin était trop haut pour moi. J'avais le vertige, peur des insectes, peur des chiens. Je pense même que mon ombre m'a déjà fait sursauter une fois. Tu as toujours été un trouillard inutile. Nao, c'était le courageux. Le héros. Alors que je tremblais à l'idée de descendre un simple trottoir, lui n'hésitait pas à grimper à un arbre pour remettre un oisillon dans son nid. Vous voyez le genre d'enfant. Celui qui se déguise en Superman au fait costumé. Il était bien meilleur que moi. Et il l'a toujours prouvé, et sans même s'en vanter. C'était juste naturel. Et il voulait devenir un héros, comme nos parents. J'en sais rien si tu n'avais pas été là. C'était déjà un héros. Il volait au secours des enfants qui étaient harcelés à l'école. Nous étions toujours entourés d'amis. Ses amis. Personne ne s'est jamais intéressé à toi. Puis, c'est arrivé. C'est ta faute. Nous avions 8 ans. Nos parents étaient tous les deux en mission, et l'école n'était pas trop loin. Alors nous pouvions rentrer seuls à la maison. Ils avaient suffisamment confiance en Nao. Pas en toi. Alors, on marchait vers notre maison, en saluant les vendeurs des boutiques sur la route, qu'on connaissait bien, à force de passer par là. Nao était apprécié de tout le monde. Il n'hésitait pas à s'arrêter parfois pour aider une vieille dame à traverser, une personne dont le sac avait craqué ou même un chien errant assoiffé. Et moi, je restais planté là. Je le regardais toujours faire avec admiration. Tu n'as jamais servi à rien. Il revenait vers moi. Et on continuait notre route, main dans la main. Et ce jour-là n'était pas différent des autres. Jusqu'à ce que ça arrive. C'est ta faute. Il y avait une route qui arrivait en face du trottoir que nous empruntions. Et qui se séparait à droite et à gauche. Une voiture est arrivée en face. Elle roulait à une vitesse effrayante. Mais en fait, le conducteur était ivre et il s'était endormi, le pied sur l'accélérateur. Il fonçait droit sur nous. Il allait tellement vite que nous l'avions vu qu'au dernier moment. Et Nao m'a poussé. Il m'a écarté du danger, mais lui, il a été écrasé entre le mur et la voiture. Il a pas survécu. C'est ta faute. Ta faute. C'est moi qui aurais dû mourir ce jour-là. C'était Noah le courageux et le héros. C'était lui qui aurait dû survivre. Ils ont fait de leur mieux à la morgue. Ils ont même pas pu le rendre présentable. Nous n'avons même pas pu le voir une dernière fois. Son corps et son visage, tout était beaucoup trop abîmé. Il méritait pas ça. Absolument tout le monde l'aimait. Contrairement à toi. Les médecins parlent de syndrome de stress post-traumatique chronique. J'arrive pas à m'en défaire. Je l'entends. Il me blâme encore. Parce que tu aurais dû mourir. Les médicaments effacent parfois sa voix ou son image. Mais je le vois. Je le vois souvent. Avec son visage déformé et son corps désarticulé, il me pointe du doigt. D'un doigt encore tordu par le choc. Il a encore des éclats de métal plantés dans le crâne. Ils me disent que c'est juste dans ma tête. C'est juste dans ta tête.
Mais c'est si réel. Parfois il s'approche de moi et place ses mains cassées autour de mon cou. Je peux sentir son contact, sa peau déchirée, jusqu'à ce que quelqu'un mette fin à ma crise. Tout est dans ta tête. Ça ne marchera pas. Je pourrai jamais me pardonner. Tout est de ma faute. Je ne t'en veux pas. Tout est de ma faute. Pardon, Nao. Je suis heureux de t'avoir sauvé. Pardon.